lawm, soj qab saib lawm, hnub no kuv yuav rov qab coj nej mus txhom ntses nram kwj ha na. Hnub no peb tuaj txhom ntses na. Soj qab saib seb pliag ces yog pem yuav txhom li cas na. Xuas tes xwb na, tsis muaj dab tsi txhom na. Xuas tes txhom nkaus xwb. Tshaj plaws na, tsob txiv no. Tsis paub piav lub, lub hav no ces txiv toj laab nkaus xwb na. Txiv ces zoo nkauj npaum no na. Txiv ncw tiag tiag lawm. Qhov no rau puag saud lauj. Tsis paub hais li lub txiv os. Ua pob thooj daws xwb lauj. Cov yog no mas noj qab tshaj plaws yog no. Yog no noj tag ib lus. Qab tiag tiag. Ob yog no. Puas qab? Qhov no txhom lawm. Yog no muab ntses tid lauj. Kawg nkaus ntag. Siv huaj xwb na, pab yog no na. Siv khawv koob ntes xwb na. Pab yog no ces xuas pas ntsw tim tej qab zeb xwb ces yeej tawm ntses los li lawm. Khawv koob nkaus na pab yog no na. Pab yog no mas khaws tsis txawj tag lawm. Yog no teb co liab tav nkaus xwb. Ub yuv, pab yog no mas peb leeg khaws los khaws tsis yeej li na. Nqa los. Koj lub tsom xwb tam no, koj lub tsom xwb tam no. Wb ob lub no ces Loj tas zog lawm tus no. Koj khi no. Nkag qhua tso tsom xwb. Loj kawg lawm tus no. Loj tas tus ntawm no. Loj kawg tus no. Laib ntau li qhov no pom no ntag, ntau tas zog. Ntau tsib lus. Teb cov liab tav dawb tav xwb cov no na. Liab qab pob tsaig no. Tab tom phais ntag lawm. Phais noj kua quav lawm ces yog lawm. Ces los nrog peb noj ntses lawm, peb tab tom noj ntses. Tam sim no noj ntses ua su na. Ub, yog ntawm no noj qab lauj. Qab kawg, ntses ci na, cov no na. Ntses ci, lauj kaub no no ntses hau na. Noj ntses na.